guys. San Manico Bridge guys. So guys, San Manico Bridge. Ang ganda nito guys. Guys, tignan nyo naman ang San Manico Bridge. Opo, malalim po yan. Malalim po yun. Dami pong isda dyan, mga jellyfish. Saka jellyfish guys, Ayun guys, jellyfish nakalutang guys. Hindi nyo po nakikita kasi pwede nyo i-resume ang video. Hi guys, ang ganda po. Nakakatakot po ang San Manico Bridge. may reyna po dyan. Nakakatakot po sa San Manico Malalim Bridge. po dyan guys. Ayan na po. Malapit na po kami bumaba sa barko. Sasakay na po sa barko. Barko po ito yung sinasakyan namin. Kunyari yun na. Sasakyan po namin barko. Dito na po kami sa baba. Ito na po yung barko. Lalangoy na po kami mamaya. Opo, sasakayan. Ayan na. Ayan na. Pababa na tayo. Bye-bye San Manico Bridge. See you tomorrow again. Bye-bye. Bye-bye See you tomorrow again. Bye-bye. See you tomorrow again. See you tomorrow. Babalik tayo dito ng tomorrow. Laki ng alon. Malaki ng alon, no? Hello. Bye-bye. Bye-bye, San Manico Bridge. See you tomorrow again. Bye-bye.